Abarinzi bashatu aba kampuni ya Magnum Security abatsindikirwe omu nkomo ya gavumenti eya Kiryandongo ni Fred Rwigyema, Tony Ouma hamwe na Rwandech Orina. Omuramuzi Rusekojo Kabahumuza abashomiire emishango y'okwita omuriisa w'ente Geoffrey Kato owaitsirwe ebiro 25 okwezi kwa 11 omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na ishatu obu yaabaire atwire ente omu kibira kya Rwanki eya Kiryandongo. Abashomeire nk'oku atarikubaasa kuhurikiriza okushaba kwabo kw'okubemererwa nikwo kubasindika ahari rimanda. So high court Masindi tomorrow that's where you, that's when you will appear. Yes. So the next date high court will give you is what you go by. So you will be appearing before the high court in Masindi. Joseph Kariisa, ishe w'omwana owaitsirwe na rooya we Nomi Nibaguma boorekire ngu nibenda omuramuzi abasindike omu High Court batyo bakomwe. Nenda kusaba kooti babazeyo omukomera kuba buri bafuruma bwebati kwonka eri ente nibagita naye kati nze ndimu nerarikirira nti nanze bayinza okunzita ate babyogera tibajja kunzita. After finishing with the High Court, that file can be forwarded back so that you can proceed in this lower court where the accused persons shall be committed. Currently we have 5 accused people, 2 are on bail, 2 are still on remand. Rwankye abairemu ekikorwa eki neetwara ebyaro mukaaga ekya Nyamutende, Ndonyo na Kigunguru. Gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.